tayo mo. The job start tayo ket nangrugin ti technical training dan puro rayan tay lang no mai-place dan tumet lang siguro by October makaalat tayo ti result pero as of now I've heard kadagiti datu mga kumpanya tayo ket adamit na i-place dan so urayan tay lang ti final list no ana nga kumpanya ken no sino dili nga beneficiaries tayo from the job start program. Okay. Kasano kabayag na nga agtrabaho ng kadagiti mo? The technical training da ket ada 2 to 3 months da I think pero no nasapsapa man niya talagang maited damit mai-align mismo ka DJ skills ka DJ vacancy ka DJ nga employer ket mabalinda nga ma-absorb sila. Ana dagiti kang runaan sino dagiti kang runaan nga beneficiary tayo dito yun mo? Digiti OSY tayo ken digiti graduates tayo nga agsapsapot ti pagtrabahuan da idi. Andan sa pay ti sweldo nga naala da idi At mo? naala da nga ti hamit nga sweldo apo kun DJ compensation da during their life skills training. So DJ soft core skills da yung kasano ba DJ basic nga proper ethics i mapansumret nga trabaho. Okay.